Serwus. Niedawno fajrowaliśmy Dzień Kasiopści Jednotę i moc Ślązoków wysyłało powinszowania naszym północnym kamratom. Problem ino w tym, że miano od adresatów tych powinszowań się różniło. Dziś opowiadamy o tym, skąd ta różnica się wzięła i jak go dać lepiej. Jorzech jest Bartłomiej Wanot i naucza was go dać. Zaczniemy od tego, że we jej godce żadnych problemów z mianem nie ma. Region się mianuje Kasiebe, ludzie to są Kasiebi i oni mają kasiepści język. Tak samo żadnych problemów nie będzie po polsku. Mamy Kaszuby, Kaszubi i język kaszubski. Ślązoki jakichś feste silnych kontaktów z tą nacją nie mieli. Mieszkamy fort daleko jedni od drugich i za często Ślązoki łonich albo łoni łonos nie godali i nie pisali. Miano od tego regionu do nas przyszło nas jechać za Niemcami albo za Polakami, a we obu godkach tam mamy u i bez toż moc Ślązoków, jak chciało coś o tym regionie powiedzieć, to go dali Kaszuby, a jej godka mianowali Kaszubską. I to było ganz naturalne. W jakimś momencie przyszła ale taka idea, że jeśli we jej godce mamy tam to wróciłoby się też z nasze zoce do nich zapisować to podług oryginału. I z kuli tego zrodziły się formy Kaszeby, Kaszebski. Tak do przykładu Eugen z Pnioków pisał: chłopców sam ze Śląska wywozili aże na morze, co byś nich marinerów z Jejmanów zrobić, a goroli, Kaszebów i inszych takich sprowadzali sam do nas, co by im już do imentu te młode życie obrzydzić. Genau tak samo zrobił Dariusz Gierczyński, który we swoim artyklu o Związku Górnoślązoków przełożył na nasza godka słowa od jednego polskiego politykera, które w tym przekładzie były takie: żaden warszawski polityker, który chciałby Kaszebów, Ślązoków a Białorusów pomienić we Polaków, nie ma recht czuć się zatykniętego tym, co carski Ferwaltunek próbował pomienić Polaków we Rusów. No teraz tu będziemy abstrahowali od inszych godkowych cech od Gierczyńskiego, bo to jest dłuższy temat. I prawda powiedzieć, genau to samo robił Rzechio. Jak nasz otwarty Śląsk z początkiem tego roku pisał o etnicznej rozmaitości Polski, to pisali my: to są łymki ze Karpat, chociaż dzisiaj rozciepane pocołki polsce z powojenne etniczne czystki, to są Kaszeby ze Pomorza, to są żydowsko, ormiańsko, karaimsko, aromsko diaspory. I wszystko byłoby fajnie, my pokazujemy zoca naszym kamratom Kaszebom i oni z kuli tego są szczęśliwi, pra? Nie do końca. Po pierwsze, ta fonetyczna adaptacja, co my się zrobili, to nie ma tak ganz oddanie oryginalnej wymowy, bo w oryginale tam nie ma żadnego ino z dwiema kropkami, które się wymowią jak szwa, taki neutralny dźwięk, jaki mamy we angielskim about albo we ruskim górat. Wiem, że po niemiecku też jest, ale to ja nie poradza. W izolowanej pozycji mogę mieć problem, to dobrze powiedzieć, no ale to nie ma ino Kasiebę. A swoją cestą też widzicie, że mamy sam dźwięk którego we śląskim abecadle nie ma. Oni to zapisują tak jak my nasze to jest S, Z, no ale wymawiają ganz inaczej. To oznacza, że w tym korzeniu Kasieb mamy dwa dźwięki, których we śląskiej godce nie ma. I nasza próba adaptacji to było wyciepanie tych kropek, że te kropki tam mają znaczenie, bo i to są insze fonemy. To jest po pierwsze. A po drugie, forma Kaszeby ci ludzie roz za czas słyszą. I słyszą ja po polsku, bo polska ludność, co po wojnie się zjechała nad morze, też kaszubskiej fonologii nie rozumie i jak chce coś do wicu albo z taką zniewogą powiedzieć o Kaszubach, to używa genau formy Kaszeby. To często są jakieś głupie wice albo fest pejoratywny kontekst. Och, zobaczcie, idą te Kaszeby. Albo nawet takie głupoty z punktu widzenia gramatyki jak: a powiedz coś po temu swojemu Kaszebę. Toż Kaszubi są przybadani, że jak ktoś go do Kaszebę, to on to robi ino do tego, co by im ukrzywdzić, co by im zrobić jako przykrość. I kiedy łoros oni będą słyszeli nos tak go dać, to będą mieli genau takie same skojarzenia. I sam fest dziękuję Maciejowi Bandurowi, mądremu synkowi, co się zna na godkoznostwie i nawet godo po śląsku, że dał mi pozor na to. I co by się przewiedzieć, jak to szyży wygląda, nie ino u Maćka, w Ciebrzech takie pytanie na jedna facebookowa skupina. Jeśli
Kaszubą się więcej widzi forma kaszubski, albo kaszebski, albo jeszcze jakoś insze, nie wiem, kaszybski, albo coś takiego. I okazało się, że te nasze podejrzenia, że im będzie fajnie, jak uwidzą ta swoja oryginalna forma, to nie ma prawda. Bo co do jednego wszyscy pisali, że oni wolą forma kaszuby, albo że im jest gancegal. Bo toć, jak my piszemy kaszeby, to my nie robili tego z kuli tego, co by im ukrzywdzić. No ale oni tak to postrzegają. Ta sytuacja jest trochę podana na to, jak Poloki widzą słowo Śląsk i no nie wiedzą, że U z kołkiem to nie ma U, no O. I po tym, jak chcą nas obgodać, to gadają: o, idą Ślązaki. Fest nie fajne, pra? I tak samo się czują Kaszuby, jak słyszą nas godać Kaszeby. Z kuli tego apelowałbym do Ślązoków, co by te eksperymenta ze formą Kaszeby, Kaszebski odciepać, a jeśli chcemy zrobić miło Kaszubom, to możemy do nich jeździć, z nimi się trafiać, albo zapraszać ich do Śląska, albo nauczyć się szpilać we bućkach, bo to jest taki fajny, narodowy kaszubski sport, trochę podany na hokej na trawie, ale nie do końca. I śląski Mannschaft 2 lata do zadku zdobył brązowe medaile na międzynarodowym turnirze we buczka. Międzynarodowym, bo my tam byli. Albo czytajmy książki po kaszubsku, albo uczmy się godać po kaszubsku. Sposobów wsparcia kaszubskiej nacji będziemy mieli moc, a miano niech lepiej ostanie Kaszuby. To tyle na dzisiaj. Chowcie się.